كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. باب استحباب الابتداء باليمين في اللباس. Гьали энни опуракъны гиегенде онг якъ булан башлап гиймек. Къолунгну, онг къолунгну башлап сукъмакъ. Шалбар буса да онг аягъынгны башлап сукъмакъ. Ону гьакъында алда гетди кёп гьадислер деп, гьадислени язылмай къойгъан. Алда охудукъ чу гьар заман онг якъ, онг якъ деп. Шо гьадислер таман болгъан. Значит, опуракъгъа байлавлу саялы, но байлавлу буса да, алда эсгерилген гьадислерде шу маъналар да бар эди, эсгерген, таманлыкъ эте де къоя. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик китаб адабун навм, юху. Гьар юхуну лап кёп юхлап болагъан заманлар тюгюл, гече узакъ. Шо гече, сав гече ибадат этме де къыйын. Эртен болуп битмей. Ибадатны зувабын алма сюемисен, ятгъан гьалда, юхлайгъан гьалда ибадатны зувабын аласан. Сав гече ибадат этгендей. Нечик? Намаз жувунуп ятасан. Айгъы алгъынча да ибадатны зувабы бола. Гёрдюнгмю, кёп аз зат бола. Гьали оьзюн охуйукъ гьадисде. Дагъы да гьар тюрлю маъналар бар. 815-нчи гьадис. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أوى إلى فراشه نام على شقه الأيمن. Пайхаммар алайгьиссалам деп айта, тёшегине ятма баргъан заманда онг ягъындан ята эди дей башлап. Онг ягъындан. Англашыламы? Къарагъыз, суннат гьар заман онг ягъы. Гьатта адам авруй буса да, онг ягъы авруй буса да, ятма болмай буса да, башлап онг ягъындан ятсын дей, алимлер айта. Суннат болсун учун. Сонг артда бурулуп алсын дей сол якъгъа. Англашылды. Къатынны онг ягъында ятдырма тарыкъ. Гьар заман аркъангны берип, артынгны берип ятып турасан деп айтмасын учун, къатын бу якъда болма герек. Онг якъда. Олай болмаса, онг якъгъа бурулсанг, гьар заман артда къала. Тюгюлмю? Булай затлар бар, адамларда юрюлеген, ну, бек алимлер гери урагъан. Гьатта адамны динден чыгъарып къойма да бола дей шо зат. Нечик айта? Масала, къатын айта эрине: «Сен мени тюшюнгде гёргенмисен бир заман, бир сама?» — дей. «Гёрмегенмен», — дей. «Нечик гёрмейсен дагъы?» — дей. «Бир де мен нечик сюймеймисен, гёр, нечик гёрмейсен? Мен гьар гече юхлама ятагъанда Аятул Курсини охуп ятаман. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم». Барыгъыз да билесиз. Шону охуп ятаман дей. Англадыгъыз маънасын. О ону охуса, шайтанлар гёрюнмей. Къатыны мысгъыл этип: «Сен, типа, шайтан, шайтанланы гёрмеймен тюшюмде», — деп. Сен гьали Аллагьны Къуран аяты булан шайтанлар гелмесин деген затны инсангъа, Аллагь сагъа савгъат этген агьлюнге, лап да яхшы болмакъ тарыкъ адамынга, ону бир, мен Аятул Курсини охуйман, о саялы мен сени гёрмеймен деди. Получается, о къатынынг шайтан сени. Шолай мысгъылладынг шайтан. Шо мысгъылламакълыгъы булан Аллагьны Къуран аятын оьзю динден чыгъып алма бола шо адам. Тез тавба этип, Аллагьым, геч деп айтмаса. Гёрдюнгмю? Аллагьны Къуран аятлары булан олай мысгъыллама ярамай. Сонг Пайхаммар айта эди ятгъанда, онг ягъында да ятып, къарагъыз, бу дуаны да уьйренме сюйсегиз. اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت. Бир минут гетдими шуну охуйгъангъа? Шо биз зайыплыгъыбыздан муна шу затны охумайбыз. Юху Аллагь берген уллу ниъматдыр чу. Адам эки сутка юхламаса, уже не сёйлегенин билмей, авлия бола къала. Аллагьгъа шюкюр этмеге тийишли тюгюлмю? Сагъа Аллагьу Таала юхламагъа рагьатлыкъ берген. Нечакъы адамлар бар, юхлап болмай, дарманлар ичеген. Шуну караватынгны къырыйына дагъы болмагъанда язып, Олар бир доктор айтгъан буса, сени яман аврувунг бар, шу дарманны ичмесенг гьар гече ятагъанда, жагъы аччы буса да шу дарманны ичесен чи, савлугъунг саялы. Бусурман адам динин гьайын этмакъгъа гире шу. Гьали, алгьамдулиллагь, кёплени уьйлеринде гёресен. Уьюне гиреген ерде охулагъан дуасы бола. Баняга гиреген къырда этилген дуасы бола. Язып, наклейка этип ябушдуруп къоя. Шу сени бусурманлыгъынгны аламаты чы. Сени яшларынг да, ва, атабыз неге язгъан шу? Оьзлер де артда, олар да охуйгъан бола. Шу тарбия чы дагъы. Оруслар йимик туалетге де гирип, баняга да гирип, юхлама ятагъанда да, гийинегенде де не зат айыражакъ дагъы бизин? Шолардан болгъанча ошамай, пайхаммарыбызгъа ошаса яхшы тюгюлмю, асгьабаларыбызгъа? Маънасына къарайгъыз муну, пайхаммарны дуасына. Шунча сыйлы пайхаммар буса да, неге о дуаны эте? Неге тюгюл эсе, муна гёрдюгюз, Турцияда, Сирияда гече юхлама ятгъан адамлар турмай къалды. Оьлюмню эр къардашы дей, юху да. Не айыгъасан, не айыкъмайсан. Юху не затдыр юху? Бары да, бары да проблемаларынгны къоюп, ял болма ятагъан ери. Бир де башгъа тюгюл, бары затны унутуп, только бири гетеген адам йимик, ахыратгъа гетеген адам йимик боласан. Тюгюл, бары затны унутма сюесен. Юхлап ял болмакъ учун. Шу саялы Аллагьгъа этиле. Аллагьумма, Есим Аллагь, асламту нафси илайка. Аллагьым, шу напсымны сагъа къойдум. Ва важжагьту важгьи илайка, бетимни де сагъа бакъдырдым дей. Ятсам да, напсым чархымда, бетим де сагъа бакъды. Ишлеримни де, Аллагьым, сагъа тапшурдум дей. Аркъамны да сагъа таядым дей. Рагъбатан, сени сююп, ва рагьбатан, сенден де къоркъуп. Аллагьны сююп, Аллагьдан къоркъуп. Экиси де бола. Сююп, къоркъуп жагьаннамындан, сююп женнетине бармакъ учун, разилик алмакъ учун. Ла малжаа ва ла манжа минка илла илайк. Магъа гьеч аркъа таянмагъа, тиленмеге, кёмек сюйме бирев де ёкъ, къутулмакъ да ёкъ, сени алдынга сагъа гелип тюгюл эсе. Къайда багъып урунсанг да, бары да къапулар бегилип, къайтып сагъа гелемен деген маъна. Къара. Аманту би китабика аллази анзалт. Аллагьым, сени тюшюрген китабынга, Къурангъа инандым, сени йиберген элчинге де инандым дейсен. Гьали гёрдюгюз чю, Турцияларда нече адамлар сав къалып тура. Алтынчы гюн, еттинчи гюнге ерли сав къалып туралар. Оьлмей. Гьа, бирлерин гёрсетип чыгъара. Гётермелине къоймай, юрюп боламан деп юрюй. Алты-еттинчи гюн адам не гьалда, гьали болуп боламы, оьлмей къала къалса да. Муна шулай Аллагьгъа аркъа таягъанлар, Аллагьгъа шулай юреги булан бакъгъанлар, Аллагьу Таала ажалы гелмеген буса, муна шулайланы сакълай балалардан. Айтып болгъан эди, яш чыкъгъан. Яни биз акъ адам ашатып гетейик. Олай нечакъы яшлар болду ону айтагъан. Бир аламатлар дагъы. 2 айлыкъ болагъан яшлар, 20 гюн болагъан яшлар, уьчюнчю гюн, дёртюнчю гюн, бешинчи гюн. Булар чы бир сакълама къарагъан. Оьзлер айта, бары да новостилерде адамны гьакъылы да не наука, не бир зат да принимать этип болмай деп, англатып болмай о затны. Нечик онча заман адам сав къалып бола. Сувукъда да, иссиде де. Муна шу Аллагьу Таала сен ялбарсанг, гёрдюгюз чю, Юсуп пайхаммарны колодецге ташлады, гьеч зая болдуму? Ибрагьим пайхаммарны отгъа ташлады, гьеч къыйналдымы? Отда салкъынлы, гьеч саламат эди Ибрагьим пайхаммар. Юнус пайхаммарны денгизге балыкъ ичинде къалды нече, 40 гюн, гьеч бир зат болдуму? Ай, бары зат Аллагьны къолу. Сен Аллагьгъа герти аркъа таясанг, Аллагьу Таала да тийишли гёрсе сагъа гьалда биз оьмюр бермеге, Аллагьу Таала сагъа оьмюр бере, нечик берсе де. Амма оланы арасында узукъда бардыр кёп яхшылар да оьлюп гетген. Аллагьу Таала оланы женнетде насип эте, женнетде талайлыкъ бережек. Обязательно тюгюл бары да сав къала алмагъа. Аллагьу Таала оьзю сюйген адамны оьзю бере. Не болгъан заманда да бусурман адам, шулай дуалар охуп ятгъан адам Аллагьгъа рази болажакъ. Аллагьу Таала оьзю де рази болар. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.